Horas manuguk madita saluhukna, tabarade marohata la tumangion hata ni depata martanya kita. Mulatihu Tuhan na mangaramoti hami, naik tumangion hatam hami uka ruar pikiran nami satakas hatami marparpudi bagasa Yesus martanya kami. Amin. Atani depata di hita, imana tersurat di Sada Tesalonik bitu 5 ayat 10 sonom madirok desi. Madok mauliate mahamu siala saluhukna, ai ido dipangido depata sian hamu marhiti-hiti Kristus Yesus. Ido engko sahana. Dia dolho si Paulus do asa madok maulate huria Tesalonik. Di saluhukna asin rohani depata, pambayanan di depata di bagasan gulu nasida tuppe mengadupi hamaolon nasida. Dakola dia kelas ni roha. Alai dia kana ni adupan ni alakipe aka hamaloni tongdo madok mulate. Ido benaidok madok mulate ma hamu siala saluhukna. Lasoni do nang dihita saluhukna kamanginang. Madok mulate mahita di saluhukna. Mulai bahasa Indonesia didok mengucap syukur dalam segala hal. Ucapkanlah syukur dalam segala hal. Mananga hape natarupi. Molope maol jala macam akana masa dia di bagasang ulu tahun ikut totong do hita manahan jala tadok mamuliate. Ai sipata rope akka hamaloni lausido batugu hon hapor seota asa unang maramurah hita madele alai hot hita di bagasa Tuhan. Toto di bagasang ulu tahun dang bui hita malua sian aka namasa hamaulun do hot las ni roha. Sai margati soring doi ima las ni roha do hot aka habuk ni roha. Atong buhado hita laho menanggapi akana masai. Ikon totong do hita ingotota bahwa sakap ni depata sakap nauli do totong di bagasa ulu tahun asal porsia hita jala tapas hatu ibana do natuk mangalehon saluhukna akka dahalan sian saluhukna namasa natarupi. Salani makamanginang unang maul hita madok muliate. Ikut totong do hita sai dungu madok muliate di bagasang ulu tahun. Dungu hita manuguk nyari mauliate Tuhan. Jalabu hita mangulai sudah mauliate Tuhan. Molo petung maul natarupi mauliate Tuhan. Sai pergupu yau. Alani idok mamuse ai ido dipangido di patasian hamu marhiti Yesus Kristus. Ido dipangido marhiti Kristus Yesus. Asau nanggabe jolma na cengeng hita. Na murah-murah madili. Jadi molo jolma na cengeng rohani, cengeng hidup tang denggan nasomoni. Alai molo nunga jolma na hot di hapor siaun manahan di parukilon ido nani pangido depata atong madok muliate mahita di saluhuknai jala totong manaha kita di bagasang ulu tahun jala unang lupa hita saya totong madok muliate ala si rohani depata. Horas mali hita saluhukna martanya kita. Mulate Tuhan di hatam saya totong mai gebe buhal ni partotion nami. Barhiti Yesus martanya kami. Amin.